Kámbaǵal shańaraqlarǵa kredit ajıratıw tártibi belgilendi. Húkimet qararı menen Kámbaǵal shańaraqlar reestrine kirgizilgen shańaraqlarǵa kreditler ajıratıw tártibi haqqındaǵı reje tastıyıqlandı. Reje Kámbaǵallıqtan abadanlıqqa baǵdarlaması, Xalıq banki hám mikrokredit bankleri tárepinen kámbaǵal shańaraqlarǵa tómendegilerdi satıp alıw ushın kreditler ajıratıw tártibin belgileydi. Noutbuk, isbilermenlikti baslaw ushın kishi óndiris úskeneleri, kóshpeli dúkan, motorollerler, skuter hám usı sıyaqlı basqa da tiykarǵı qurallar. Baǵdarlama sheńberinde kredit arzaları qarız alıwshı tárepinen erkin túrde yamasa zárúr jaǵdaylarda máhálle jetiliginiń járdemi tiykarında platforma arqalı usınıladı. Arzalar skoring bahalaw nátiyjelerine bola bir jumıs kúninde kórip shıǵıw ushın qabıl etiledi. Biriktirilgen basshı arzanı 5 jumıs kúninde ornına shıqqan túrde úyrenedi. Úyreniw nátiyjesi boyınsha fotoesap hám kredit ajıratıw yamasa ajıratıwdı biykarlaw haqqındaǵı juwmaqtı platformaǵa jaylastıradı. Qarız alıwshılarǵa kredit shańaraqlıq isbilermenlikti rawajlandırıw baǵdarlamaları sheńberindegi procent stavkasında ústeme haqı tólew shárti menen tómendegishe ajıratıladı. 15 million sumǵa shekemgi bir noutbuk satıp alıw ushın 5 jılǵa shekemgi múddetke 2 jıl jeńilletilgen dáwir menen. Isbilermenlikti baslaw ushın bahası 30 million sumǵa shekem bolǵan tiykarǵı qurallardı satıp alıw ushın 5 jılǵa shekemgi múddetke bólip tólew shárti menen.